Максим Амосов атынан Котугулулинге Федеральный университет онна мәйін хаңаласылуғын жағалдада бұлырын олынюға 5 сұлыстыта бір көлел ерсөбілі хиге ливат табыттыра. Улус әдір специалистары өлелеттеге лоқсутуғы көгілер сұғылы тұтығар. Аспыт сылға барыта сәттуан выпускник көлін өлетін сағалабыда. Әдір специалистары күтті бігеге ұстыр бәл Иккетенча 16 сыллаха Саина Николаева ХФУ филологическая факультеты нучы тылын она литературатын салатын бүтерен дойдутукар келен билигин майтағы лицейга учутолынан улелебден омно бир сылы болбуд. Ты сергер эдер специалистка условия бар деханада. Мин бэм студентны жаммын учаты ты сергер дем проекторга улелеспетим. Онна лох учат ты сергер улелек элехтэх ден ханалахпын. Үлі бар. ХФУ медицинский институтын 2016 сыллаққа өреған бітерен келбет сунтар улығыттан түріттәк Сардана Владимирова. Маяға земский доктор программанан келен 5 сыл договор түйерсен, маятағы кин поликлиникаға күніскі стационарға терапевт бірағынан тағарылақты күләлі сылджар. Сылын ақсынара сайгағадер специалистар улысқа үлілі келелдері күз. Сахаян Куприянов 2016 сыллаққа ХФУ физкультурна институтын бітерен, маятағы Владимир Петрович Ларионов атынан орта школаға туризм круғығын олар көбейірер. Жүгі әйбет осы әнен бұл әнік ұлқан асқолықтан сағылыр. Кеге бұдан ұпытыр әрәбет, коллективы әнші бай болан әджаққай кім өліхәлдер. 2015 сыллаққа төй жылы республикатаға қамсағын чәрчетінен әдір специалистар ғанан әлбақ квартиралақ олар жайлары тұту сағыламыда. Бастықы сылға ағыз төт квартиралақ жайлар нәхелектерінен үләғі кейір біттірі. 2017 сыл ұстада өсті төт нәхелек кәмәннің жайлар керелері бұланынанар. Оның ұлысқа ұтчаттары әдір специалистары ұлықсытуға бары қайысқанын үлі барар. Гүлнар Олқманова, Александр Шадрин, Сақат Левидинеті, мәңі қаңылас.